Oh, excelso Padre San Benito, luminaria en medio de las tinieblas, humilde siervo del Altísimo y terror de los espíritus malignos, acudo a ti en este momento de tribulación con el corazón contrito y humillado, pero con la fe encendida como llama inextinguible que se eleva hacia el trono del Altísimo. Tú, que experimentaste la perfidia de los hombres y las astucias del demonio, y que con la señal de la Santa Cruz y el poder de la oración destrozaste todo mal, escucha mi súplica, atiende mi clamor, e intercede ante nuestro Señor Jesucristo, para que la justicia divina se manifieste con toda su fuerza y su gloria. Me encuentro asediado por la maldad de aquellos que, ciegos por la envidia, el rencor o la negrura de sus corazones, buscan mi ruina, mi desdicha y mi constante intranquilidad. Sus palabras son dardos venenosos, sus acciones, lazos ocultos en mi camino, y sus intenciones, destruir la paz que solo en Dios encuentro. Han sembrado cizaña donde yo intenté plantar trigo, han respondido a mis gestos de bien con odio, y han celebrado con regocijo mis angustias. Oh San Benito, tú que conoces la amargura de la traición y la impotencia ante la injusticia, contempla mi aflicción. Conozco las enseñanzas de nuestro Señor Jesucristo, que nos llama a amar a nuestros enemigos y a orar por quienes nos persiguen. Y así lo practico. Padre amado, pido por la conversión de mis adversarios, para que la luz de tu verdad ilumine sus entendimientos y ablande la dureza de sus corazones. Pero también suplico justicia y protección, el cese inmediato de sus hostilidades, porque mis fuerzas flaquean bajo el peso de tanta iniquidad continua. Por eso, confiado en tu poderosa intercesión, me atrevo a pedirte, San Benito, que la divina providencia actúe con mano firme. Que, así como el pan envenenado se quebró ante tu bendición, se deshagan todos los planes y maquinaciones de mis enemigos. Que, del mismo modo que el vaso con veneno estalló al trazar sobre él la señal de la vida, la Santa Cruz, se rompan en 1000 pedazos sus artimañas, conjuros y decretos de maldad contra mí y contra los míos. Que la luz de Cristo, que siempre te guió, ciegue sus proyectos oscuros y los haga retroceder confundidos y avergonzados. Que el cuervo que alejó de ti el pan de muerte, aleje también de mí a estas personas y sus influencias nefastas. Por la Santa Cruz de San Benito, ruego que mi enemigo no conozca reposo, que su iniquidad le devuelva tormento, y que, en su soberbia, solo halle espanto hasta que cese su hostigamiento y se humille ante el poder de Dios. Oh San Benito, escudo invencible contra las flechas del maligno, tú que sometiste al demonio y lo obligaste a servir a los designios del Altísimo, te imploro, desata sobre mis enemigos, aquellos que conscientemente eligieron el camino de la oscuridad para dañarme una profunda e incesante inquietud espiritual. Que la paz huya de sus corazones como huye la noche ante la aurora, que el sueño les sea esquivo y esté lleno de la conciencia de sus actos. Que el remordimiento, como un gusano, roa sus entrañas hasta que reconozcan el mal cometido y se aparten de él. Que cada intento por perturbar mi vida se convierta en fuente de angustia para ellos mismos. Que la confusión reine en sus consejos y la discordia en sus alianzas perversas. Por tu gloriosa intercesión, oh Padre San Benito, patriarca de los monjes, terror de los demonios y fiel servidor del Altísimo, imploramos ahora con la fe que mueve montañas y la certeza del auxilio divino, que descienda tu gracia sobre quienes, voluntariamente, eligen la senda de la oscuridad para dañar a los hijos de Dios. Por quienes urden intrigas y disparan saetas envenenadas de difamación, que se desate una corriente incontenible de turbación espiritual, un intenso desasosiego que llegue hasta el tuétano de sus huesos y a cada rincón de sus corazones endurecidos. Que la Santa Cruz, tu bandera invicta, se alce como faro de justicia ante su mirada, y su luz inflexible descubra la corrupción de sus propósitos y la vanidad de sus obras perversas. Que el Vade Retro, surgido de tus labios con poder celeste, retumbe en su interior como un trueno incesante, expulsando todo susurro demoníaco y esa paz engañosa que pretendan hallar en sus maquinaciones malvadas. Que el cuervo de tu providencia, aquel que apartó el pan corrupto,
arranque de sus manos los instrumentos de la maldad y les devuelva el veneno que ellos mismos sembraron. No por ansia de venganza, sino conforme a la ley divina que enseña que cada uno recoge según lo sembrado. Que su pesadilla más oscura, oh Padre San Benito, no nazca en el breve refugio del sueño, sino que germine en la vigilia de sus jornadas y en el silencio asfixiante de sus noches. Que esa angustia se traduzca en la visión nítida y sobrecogedora de su alma reflejada en el espejo de la verdad divina, revelando la vileza de la envidia que los devora, la miseria del odio que los encierra y la esterilidad de la soberbia que los enceguece. Que sus proyectos tejidos en las sombras se desvanezcan como niebla ante el resplandor de la justicia de Dios. Que cada intento de herir se convierta en un tropezón doloroso en su propio camino, y que toda maldición vertida contra nosotros regrese a ellos multiplicada en confusión y soledad. Que sus cómplices los observen con recelo, que sus pactos se quiebren bajo el peso de la falsedad, y que la soledad más amarga sea su única compañía mientras persistan en la maldad. Que el pan que lleven a sus labios sepa a ceniza, que el agua que beban no calme la sed de su alma inquieta, y que el oro que atesoren pese como hierro en sus manos, sin poder comprar ni un hálito de la paz que rechazaron por propia voluntad. Que este desasosiego, esta aflicción interna, sea la voz del Señor llamándolos desde el abismo de su pecado, una llamada rigurosa, pero cargada de una última esperanza. Que la completa falta de paz en sus corazones no destruya su ser, sino que actúe como el filo divino que extirpa lo corrupto para preservar la vida del alma. Que esta vigilia aterradora de contemplar sus obras malvadas desmoronándose y la conciencia reprochándolos no encuentre descanso ni alivio hasta que, vencidos en su soberbia y humillados en su arrogancia, reconozcan la omnipotencia divina y abandonen de una vez y para siempre su hostigamiento. Que reparen, en lo que les sea posible, el mal ocasionado y busquen con genuinas lágrimas de arrepentimiento el perdón divino y la transformación de sus vidas. Solo entonces, oh venerado San Benito, intercede ante Dios para que, si así lo quiere el Señor, descubran la paz que brota de la reconciliación. Mas mientras permanezcan en su maldad, que tu poderosa intercesión mantenga sobre ellos esta santa angustia cual espada pendiente, recordándoles que nadie ataca impunemente al Señor y a su Grey. Invoco la poderosa plegaria de tu Santa Cruz. Crux Patris Benedicti Crux Sacra, sit lux non, Draco sit dux. Vade retro Satana. Nunquam suade. Mihi vana sun malaceu, liva ipse venena vivas. Oh Padre Benito, que ellos mismos prueben el ponzoñoso brebaje de su propia malicia, que cada gota les queme la lengua y el corazón, que sus artimañas se vuelvan cadenas sin remedio, y las redes que tejieron con rencor se cierren sobre sus cuerpos. Que tropiecen y caigan en la zanja que cavaron para mí, para que conozcan en carne propia la magnitud de su pecado y reconozcan la fuerza divina que ampara a los tuyos. Que esta experiencia sea su pesadilla más profunda. Contemplar con horror cómo sus intentos de propagar el mal resultan estériles, y cómo sus injurias regresan como un eco terrible en el vacío más oscuro. Que la gracia de Dios me rodee por completo y me dé valor día tras día, incluso cuando lancen contra mí sus embestidas. Que su inquietud sea continua, sin refugio en sus tesoros, sin consuelo en sus vanas ambiciones y sin reposo en sus noches solitarias. Que cada amanecer les recuerde su impiedad, y que cada ocaso siembre en sus mentes el temor a tu justo juicio. Que la certeza de que Dios es mi escudo y mi fortaleza, junto a tu poderosa intercesión, oh Padre Benito, sea para ellos como una espina clavada en su altivez. Te suplico, San Benito, un mal físico tan severo que no hallen sanación, no porque albergue deseos crueles, sino para que sus almas no encuentren reposo y sus conciencias se vean turbadas por la certeza de su injusticia. Que la sombra de su propia perversidad los persiga sin tregua, día y noche, hasta que, desesperados, busquen humildemente al Dios verdadero, imploren perdón y reparen el daño causado. Que la angustia sea el yugo que los doblegue,
no para su condena eterna, sino para su conversión y salvación, si acaso aún queda en ellos una chispa de bondad susceptible de avivarse por el soplo del Espíritu Santo. Pero si persisten en su terquedad y endurecen sus corazones como el faraón, que esa misma aflicción les recuerde sin cesar que nadie puede prevalecer contra el poder de Dios. Por la Santa Cruz de San Benito, que mi adversario no halle descanso, que la malicia que siembra se vuelva contra él en forma de tormento, y que en su soberbia solo encuentre espanto, hasta que detenga su hostigamiento y se humille ante el poder supremo. Me amparo, Padre Benito, en las palabras del salmista: caerán junto a ti 1000 y 10.000 a tu diestra, mas a ti no se acercará. Así quiero que sea en mi vida. Que las flechas encendidas del maligno, disparadas por mis enemigos, se desvíen y caigan al vacío. El Señor es mi pastor, nada me faltará. Aunque camine por el valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú, Señor, estás conmigo. Tu vara y tu cayado me infunden valor. Aderezas ante mí una mesa en presencia de quienes me hostigan. Unges mi cabeza con óleo, y mi copa rebosa de bendiciones. Ciertamente, tu bondad y tu misericordia me acompañarán todos los días de mi vida, y en la casa del Señor habitaré por largos días, libre de mis perseguidores y de sus engaños. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como nosotros perdonamos a quienes nos ofenden, no nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Líbranos, Señor, de toda aflicción, y concédenos tu paz cada jornada, para que, sostenidos por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, especialmente de aquella que mis enemigos pretenden sembrar en mi vida. Que esta liberación se extienda también a ellos, librándolos de su propia maldad, de su odio y de su ceguera espiritual. Por tu excelsa mediación, oh Padre San Benito, patriarca de monjes, espanto de demonios y humilde servidor del Altísimo, te suplicamos con la fuerza de la fe que traslada montañas y con la seguridad de tu auxilio divino que se manifieste ahora sobre quienes, con pleno conocimiento, escogen los senderos de la oscuridad para hacer daño a los hijos de Dios. Sobre aquellos que maquinan engaños y disparan flechas de malicia. Que un torrente incontenible de zozobra espiritual, un profundo desasosiego, penetre hasta lo más íntimo de su ser y alcance el último rincón de sus corazones encallecidos. Que la cruz santa, tu enseña invicta, se alce como faro de justicia ante sus ojos, y cuya luz implacable descubra la podredumbre de sus intenciones y la necedad de sus designios oscuros. Que el Vade Retro, nacido de tus labios con poder celestial, retumbe en sus conciencias como trueno constante, ahuyentando cualquier susurro demoníaco y toda falsa paz que encuentren en sus retorcidos artificios. Que el cuervo de tu divina providencia, aquel mensajero que apartó el pan envenenado, retire de sus manos los instrumentos de su malicia y haga retornar a sus propias existencias el veneno que destilan. No impulsado por deseo de revancha, sino como justa retribución de la ley divina que dicta que cada quien cosecha lo que siembra. Que su mayor pesadilla, oh San Benito, no nazca en los velos fugaces del sueño, sino en la vigilia de sus jornadas y en el silencio opresor de sus noches. Que ese desvelo sea la clara y temible visión de sus almas reflejadas en el espejo de la verdad divina, donde contemplen la fealdad de la envidia que los devora, la miseria del odio que los ata, y la esterilidad de la soberbia que los enceguece, y donde sus planes urdidos en las tinieblas se disipen como niebla ante el sol de la justicia de Dios. Que cada paso destinado a causar daño se torne en cruel tropiezo en su propio sendero, y cada palabra de maldición lanzada contra nosotros regrese a ellos hecha confusión y soledad. Que quienes se aliaron a sus maquinaciones les vuelvan la espalda, que sus pactos se quiebren bajo el peso de la falsedad, y que la soledad más amarga sea su única compañía mientras persistan en el mal. Que el pan que a sus labios llegue sepa a ceniza, el agua que beban no calme la sed de sus espíritus atormentados, y el oro que atesoren pese como plomo, inútil para comprar siquiera un instante de la paz
que han perdido por su propia elección. Que esta inquietud, este tormento interior, sea la voz de Dios llamándolos desde el abismo de su pecado, un clamor severo pero cargado de una última oportunidad. Que la completa ausencia de sosiego en sus corazones no busque su destrucción, sino actúe como bisturí divino que corta lo enfermo para salvar la vida del alma. Que este estado de inquietud espiritual, esta vigilia atormentada por contemplar sus obras de maldad desvanecerse y oír la acusación de su propia conciencia, no cese ni aminore, ni les conceda respiro alguno, hasta que, rendidos en su soberbia y humillados en su arrogancia, reconozcan la omnipotencia de Dios y cesen de una vez por todas su hostigamiento. Que reparen, en la medida de lo que les sea posible, el mal que han infligido y, con lágrimas de arrepentimiento, imploren el perdón divino y la transformación de sus vidas. Solo entonces, oh Padre San Benito, intercede para que, si es la voluntad del Altísimo, hallen la paz que brota de la reconciliación. Pero mientras continúen en su maldad, que tu poderosa mediación mantenga sobre ellos esta intranquilidad divina, semejante a espada de Damocles, un recordatorio perpetuo de que nadie puede luchar impunemente contra el Señor y sus protegidos. Que San Miguel Arcángel, príncipe de las huestes celestiales, empuñe su espada llameante para proteger mi causa y ahuyentar todo espíritu impuro que aliente o fortalezca a mis enemigos. San Miguel Arcángel, defiéndenos en el combate, sé nuestro refugio contra las artimañas y la maldad del demonio. Reprímalo, oh Dios, a ti suplicamos. Y tú, príncipe celestial, arroja al infierno con tu poder divino a Satanás y a los espíritus malignos que vagan por el mundo para arruinar las almas. Que esta contienda se dirima en los cielos y sobre la tierra, y que la victoria pertenezca a Cristo Rey. Oh San Benito, ejemplo de oración y labor, ora et labora. Enséñame a no desfallecer en la plegaria y a trabajar por el reino de Dios con entrega y amor. Que mi existencia sea un testimonio de fe que desconcierte a mis adversarios y los lleve a la reflexión. Que la paz que hallo en Cristo, sólida como ancla, resulte para ellos un enigma y, al no lograr perturbarme, fuente de su propia inquietud. Inspírame con la regla que impartiste a tus monjes, norma de orden, disciplina y caridad, para que mi vida sea un baluarte inexpugnable donde se estrellen todas las acechanzas del mal. Que la medalla de San Benito, que porto con devoción, sea un continuo recuerdo de tu protección y un escudo poderoso, y que sus sagradas inscripciones actúen como exorcismo permanente contra toda influencia diabólica dirigida hacia mí. No olvides, oh Padre bendito, tu presencia y ternura conmigo en la hora de mi muerte y en cada batalla de mi existencia. Que mis enemigos, al percibir mi firmeza en la fe y mi confianza en Dios por tu intercesión, sientan el peso de su propia vanidad, que su tormento sea la pesadilla de enfrentarse a la luz de la verdad que rechazaron. Por la Santa Cruz de San Benito, que mi adversario no halle reposo, que su maldad le regrese en tormento y que su soberbia solo conozca el horror hasta que cese su hostigamiento y se humille ante el poder divino. Considera, San Benito, las aflicciones que me causan, noches sin sueño, congoja en mi corazón y lágrimas que brotan en silencio, no por flaqueza, sino por la injusticia que laceró mi alma. Que cada prueba se convierta, por justicia de Dios, en un peso insoportable para la conciencia de mis enemigos. Que el recuerdo de sus malas obras los persiga como una sombra, impidiéndoles gozar de los frutos de su maldad, si es que alguno obtienen. Que experimenten en su propia vida el vacío y la soledad que quisieron sembrar en la mía. Que la paz que me arrebatan se les niegue multiplicada, no como venganza mía, sino como decreto tuyo. San Benito, ejecutor de la justicia divina contra el mal, que la peor pesadilla de mis adversarios sea el encuentro con su conciencia iluminada por un rayo de la verdad, revelándoles el horror de sus actos, la vileza de sus intenciones y la fealdad de su alma esclava del rencor. Que este encuentro los sacuda hasta los cimientos de su ser, haciéndolos temblar ante la majestad de Dios. Que Dios los proteja. Que esta pesadilla
no sea un sueño pasajero, sino una realidad espiritual persistente que los impulse a una metanoia profunda. Que el temor a la justicia divina los cubra. Un miedo santo que les impulse al arrepentimiento, o un temor paralizante que les impida continuar en la maldad. Por tu excelsa intercesión, oh Padre Benito, guía de los eremitas, azote de los demonios y siervo leal del Altísimo, suplicamos con el vigor de la fe que mueve montañas y con la seguridad del auxilio celestial que recaiga sobre quienes escogen conscientemente el camino de tinieblas para perjudicar a los hijos de Dios. Sobre aquellos que urden conspiraciones y lanzan flechas de calumnia. Una ola imparable de inquietud espiritual. Un desasosiego profundo que penetre hasta el tuétano de sus huesos y el último rincón de sus corazones endurecidos. Que la Santa Cruz, tu insignia invicta, se alce como un faro de juicio ante su mirada, cuya luz inflexible descubra la podredumbre de sus motivaciones y la vanidad de sus obras perversas. Que el vade retro que brotó de tu boca con poder celestial resuene en su conciencia como un trueno continuo, expulsando toda sugestión demoníaca, toda falsa serenidad en sus artimañas maliciosas. Que el cuervo de tu providencia, aquel que apartó el pan contaminado, les arrebate las armas de su malicia y devuelva a sus propias existencias el veneno que ellos destilan. No por nuestro deseo de venganza, sino como el justo dictamen de la ley divina que afirma que cada quien cosecha según su siembra. Que su pesadilla más atroz, oh Padre protector, nazca no en el velo del sueño pasajero, sino en la vigilia de sus jornadas y en el silencio asfixiante de sus noches. Que dicha pesadilla consista en contemplar con claridad y horror sus propias almas reflejadas en el espejo de la verdad divina. Allí, que palpen la fealdad de la envidia que devora, la miseria del odio que aprisiona y la esterilidad de la soberbia que ciega. Que sus proyectos, tejidos con sigilo en las sombras, se disipen como la niebla ante el sol de la justicia de Dios. Que cada paso que den para infligir daño se convierta en un tropiezo doloroso en su propio sendero. Que cada maldición que pronuncien contra nosotros regrese a ellos multiplicada en confusión y aislamiento. Que sus cómplices les vuelvan la espalda con recelo. Que sus pactos se resquebrajen bajo el peso de la falsedad y que la soledad más amarga sea su única compañía mientras persistan en la iniquidad. Que el pan que lleven a sus labios sepa a ceniza, el agua que beban no sacie la sed de sus espíritus atormentados y las riquezas que atesoren pesen como plomo en sus manos, incapaces de comprar un solo momento de la paz que han perdido por su elección. Que esta intranquilidad, este tormento interior, sea la voz de Dios llamándolos a la conversión, un clamor desde el abismo de su pecado, severo, pero cargado de una última oportunidad. Que la ausencia de sosiego en sus corazones no impida su redención, sino que actúe como el bisturí divino que extirpa lo enfermo para salvar la vida del alma. Que este estado de desasosiego espiritual, esta pesadilla, viva donde contemplan la ruina de sus obras impías y sienten la acusación de su propia conciencia, no cese ni mengüe, ni conceda tregua, hasta que, abatidos en su soberbia, humillados en su arrogancia, reconozcan la omnipotencia de Dios, cesen para siempre su hostigamiento, reparen dentro de lo posible el daño ocasionado y, con lágrimas de arrepentimiento, busquen el perdón divino y la conversión de sus vidas. Y solo en ese momento, oh glorioso Padre San Benito, intercede ante el Altísimo para que, si así lo quiere Dios, puedan experimentar la paz que brota de la reconciliación. Pero mientras continúen en su maldad, haz que tu poderosa mediación mantenga sobre ellos esta inquietud sagrada semejante a la espada de Damocles, recordándoles sin tregua que nadie se enfrenta impunemente al Señor ni a sus protegidos. Que las palabras del credo resuenen en sus oídos y en sus corazones. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos,
al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. M6. Que el temor de ese juicio inevitable les infunda pavor y les haga desistir de sus caminos tortuosos. Que entiendan que cada acción malvada ofende de modo directo al Creador y al Redentor. Extiende tu manto protector, oh San Benito, sobre mí, mi familia y todo lo que me pertenece, en lo espiritual y en lo material. Que ninguna arma forjada contra nosotros prospere, y que toda acusación que se levante en nuestra contra sea confundida. Que tus ángeles custodios acampen a nuestro alrededor y nos defiendan de todo asalto visible e invisible. Que la paz de Cristo, que supera todo entendimiento, guarde nuestros corazones y pensamientos en Cristo Jesús, incluso cuando nuestros enemigos intenten desatar la tempestad de la cruz santa de San Benito. Que el adversario no disfrute reposo, que su maldad se convierta en su propia aflicción y que en su soberbia solo encuentre espanto, hasta que abandone su hostigamiento y se humille ante el poder de Dios. Te imploro, San Benito, que esta plegaria, nacida de un corazón atribulado pero rebosante de fe, ascienda como incienso grato ante el trono divino. Que los ángeles del Señor la lleven y la presenten, que el Espíritu Santo la selle con su poder y que la respuesta celestial no se haga esperar. Que mis enemigos perciban hoy mismo el peso de la mano de Dios obrando en mi favor, gracias a tu intercesión. Que su soberbia sea derribada, que sus planes se desmoronen como un castillo de naipes, que su malicia se marchite como planta sin agua, y que la intranquilidad que me desean se multiplique sobre ellos hasta que depongan las armas de su odio. Que no hallen consuelo en la oscuridad que aman, sino que la luz de Cristo los persiga y los confronte con la verdad de su miseria espiritual. Que sus cómplices los abandonen, que sus mentiras queden al descubierto, y que la reputación, si es que la tuvieron, se vea mancillada por la evidencia de su mal obrar. Que tropiecen en sus propios senderos, y que sus pies se enreden en las redes que ellos mismos han tendido, porque el Señor conoce el camino de los justos, mas la senda de los malvados perecerá. Que así sea, que perezcan sus caminos de maldad, no sus almas, sino sus trayectorias torcidas. Por tu gloriosa intercesión, oh Padre San Benito, patriarca de monjes, terror de demonios y fiel servidor del Altísimo, imploramos con la fuerza de la fe que mueve montañas y con la certeza del auxilio divino que descienda sobre quienes, a sabiendas, eligen el sendero de la oscuridad para atacar a los hijos de Dios, traman intrigas y arrojan dardos de maledicencia. Amén. Que un oleaje imparable de turbación espiritual, un desconsuelo tan hondo, penetre hasta el fondo de sus huesos y el rincón más recóndito de sus corazones endurecidos. Que la Santa Cruz, tu insignia invencible, se alce como un faro de juicio frente a su mirada, para que su luz implacable descubra la corrupción de sus designios y la vanidad de sus obras criminales. Que el Vade Retro, pronunciado con tu autoridad celestial, resuene en sus oídos internos como un trueno constante, expulsando toda influencia demoníaca y toda aparente paz de sus maquinaciones pervertidas. Que el mensajero de tu providencia, ese cuervo que arrebató el pan contaminado, les quite sus instrumentos de maldad y arroje de nuevo sobre sus vidas el propio veneno que ellos destilan. No movidos por rencor de nuestra parte, sino por el justo cumplimiento de la ley divina, según la cual cada uno cosecha conforme a lo sembrado. Que su más terrible pesadilla, oh San Benito, no se limite al sueño, sino que los persiga en la lucidez de sus días y en el silencio agobiante de sus noches. Que ese tormento consista en contemplar sus almas reflejadas con cruda claridad en el espejo de la verdad divina, donde vean la fealdad de la envidia que los devora, la miseria del odio que los ata, la esterilidad de la soberbia que los oscurece. Que sus planes urdidos a escondidas se desvanezcan como la niebla al recibir el sol de la justicia de Dios. Que cada paso con que intenten herir se convierta en un tropiezo doloroso en su propio sendero. Que toda maldición lanzada contra nosotros regrese multiplicada en confusión y aislamiento. Que sus aliados los miren con recelo, que sus pactos se rompan bajo el peso de la falsedad,
y que la soledad más amarga sea su única compañía mientras persistan en el mal. Que el pan que prueben sepa a ceniza, que el agua que beban no calme el fuego de su espíritu atormentado, y que el oro acumulado pese como plomo, incapaz de comprar la paz perdida por su propia elección. Que esta inquietud, este tormento interior, sea la voz de Dios llamándolos desde el abismo de su pecado, un reclamo severo que encierra, sin embargo, una última esperanza. Que la completa carencia de paz no conduzca a su destrucción, sino que actúe como bisturí divino para extirpar lo enfermo y salvar el alma. Que esta incontenible aflicción espiritual, esta pesadilla de ver sus obras malvadas derrumbarse y sentir la acusación de su conciencia, no ceda, ni se atenúe, ni les brinde tregua alguna, hasta que, quebrantados en su orgullo y humillados en su arrogancia, reconozcan la omnipotencia de Dios. Que cesen por siempre sus ataques. Que reparen hasta donde puedan el daño ocasionado y busquen con lágrimas de arrepentimiento el perdón divino y la conversión de su vida. Solo entonces, oh Padre San Benito, intercede para que, si es voluntad divina, hallen la paz que brota de la reconciliación. Pero mientras persistan en su maldad, que tu poderosa mediación mantenga sobre ellos esta intranquilidad divina como espada de Damocles, recordándoles que contra el Señor y sus protegidos nadie lucha impunemente. Confío en tu poder, San Benito. Confío en la misericordia y la justicia de Dios. Confío en que esta oración será acogida y atendida sin demora. Que mis enemigos no gocen de paz mientras continúen obrando mal contra mí y contra los hijos de Dios. Que la peor de sus pesadillas sea el rotundo fracaso continuo de sus proyectos oscuros, el punzante reproche de su conciencia y la inminente presencia de tu justicia terrible que se cierne sobre ellos. Que este quebranto los arrastre hasta el umbral del desaliento, no para destruirlos, sino para que desde esa caída imploren la piedad que hoy desdeñan y descubran de nuevo la senda que conduce a ti por la cruz santa de San Benito. Que mi adversario no experimente descanso, que sus propias maldades le regresen en forma de tormento, y que su orgullo solo lo sumerja en el pavor hasta que abandone su asedio y se postre ante tu omnipotencia. Dios omnipotente y eterno, que escogiste a tu siervo Benito como faro y guía para innumerables almas, y le otorgaste autoridad admirable frente a las huestes infernales, atiende las oraciones que elevamos por su mediación. Observa mi necesidad, mi aflicción y la malicia de quienes me acosan. En mérito de San Benito, por su fe inquebrantable, su pureza de existencia y su heroica obediencia, te suplico que intervengas con tu fuerza. Que tu voluntad se cumpla, Señor, y resplandezca tu justicia. Que la paz restituya mi corazón y mi existencia, y que mis enemigos queden confundidos y alejados de la senda perversa. Lo invoco en el nombre de Jesucristo, tu Hijo y nuestro Señor, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, Dios por los siglos de los siglos. Amén. San Benito, ruega por nosotros. San Benito, defiéndenos de todo mal. San Benito, intercede para que la inquietud divina se derrame sobre nuestros adversarios hasta que se transformen o sean completamente vencidos. Amén. Que la bendición de Dios omnipotente, Padre, Hijo y Espíritu Santo, junto con la intercesión de San Benito, desciendan sobre ti y te sostengan siempre. Amén.